What would you do? Pe afai o oe lea e te taitai i le tapenaga lea. You prepare twice. You lead. You lead your team. Ua e kapega lau au. Ua faalua na kapega. Ae faalua foi na faiaina oe ma lau au. O le a le mea e tatau ona fai? What would you do? Aua kapega muamua. O le game plan lea, A, E, I, O, U, alu atu fail. Ko e kapega lona lua, o le game plan lava lea, A, E, I, O, U, koe alu atu foi koe fail. What would you do? E koe kapega foi lona tolu, koe A, E, I, O, U foi. Auā a kapega lona tolu, e koe A, E, I, O, U foi. You know le faaiuga o le a sau. Ah. Oh, no, What about no, no, no. O le kapega lona tolu lea kapega? E, A, I, E, U.